Абон ӕгас Уӕрӕсейы бӕрӕг кӕнынц зынгсирвӕзтытӕм цӕстдарӕг кусӕндӕтты бон. Бӕрӕгбон фыццаг хатт сбӕрӕг кодтой 2007 азы. Службӕйы кусджытӕ сӕ хъус дарынц ӕдасдзинады домӕнтӕм, уӕлдай ӕргом здахынц сывӕллӕтты лагерьтӕм. Зынгсирвӕзтытӕм цӕстдарӕг кусӕндӕтты минӕвӕрттӕ дзы иуы сарӕзтой пъланмӕ гӕсгӕ ахуыртӕ. Уыимӕ ма сывӕллӕттӕн бакастысты лекцитӕ дӕр. Бӕстонӕй сын радзырдтой зынгсирвӕзты рӕстӕг хи куыд дарын хъӕуы, уый тыххӕй. Сывӕллӕтты зонындзинӕдтӕ ахуырадон расидты тыххӕй инспектортӕ разӕй баззадысты. Лагеры разамынд куыд радзырдтой, афтӕмӕй фӕсивӕдӕн ӕппынӕдзух ӕмбарын кӕнынц ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнын хъӕуы, уый тыххӕй. Инспектортӕ басгӕрстӕй разыйӕ баззадысты. Лагеры ӕдасдзинады домӕнтӕ бӕстонӕй ӕххӕстгонд цӕуынц. Зынгхуыссынгӕнӕнтӕй уӕлдай ма комплекс ифтонггонд у автоматикон зынгсирвӕзты дзӕнгӕрӕгӕй. Сывӕллӕтты лагерты басгӕрстытӕ аразынц Уӕрӕсейы хицауады уынаффӕмӕ гӕсгӕ. Снысан сӕ кодтой апрелы, ахӕсдзысты сентябры онг.